aga ka meie järgmine esineja kompab inimvõimete piire. Mõned kommentaatorid heidavad pealtnägijale ette, et me oleme muutunud pehmoks, sest me teeme aeg-ajalt positiivseid lugusid. Meile meeldis see niivõrd, et me otsustasime asutada mitteametliku pehmo rubriigi, sest me keeldume leppimast sellega, et elus on ainult mured ja pahandused, vaid leidub inimesi, kelle üle rõõmu tunda ja kellest eeskuju võtta. Meie rubriigi esimene kangelane on Hegert Mölder, keda võib nimetada adrenaliinisõltlasest ratastoolimeheks. Langevarju ja bensihüppe, lendamine paraplaaniga ja katapulteerumine on vaid mõned näited ekstreemsustest, millega 38-aastane IT-ärimees ja pereisa Hegert Mölder oma vaba aega sisustab. Tundub uskumatu, et mees, kes pealt näha vähemalt sama hulljulge kui Batman, on tegelikult viimased 18 aastat liikunud ratastoolis. Oli üks ilus suveilm, olime Prossa järve ääres koolivendadega ja nagu ikka hullatakse ja ujutakse, visatakse üksteist vette. Nii juhtus, et üks kena tütarlaps lükkas mind silla pealt vette. Mul oli hetk ainult valida, et kas hüppad jalad ees või hüppad pea ees. Mina valisin viimase ja nii see läks. Täna on Hegert kaelast allapoole täielikult halvatud. Käsi saab ta küll liigutada, ent sõrmi mitte. Lugu on seda traagilisem, et vahetult enne õnnetust tegeles tol ajal 20-aastane noormees tipptasemel 400 meetri jooksu ja kiirkõnniga, milles oli Eesti meister. Lisaks unistas füüsiliselt heas vormis ja toonane Luua metsanduskooli õpilane metsamehe ametist. Elu muutus 100%, et kui mul oli enne kindlad plaanid oma elus, ma teadsin, et ma tahan metsandusega tegeleda, siis toolis olles metsa langetama ei lähe või midagi muud sellist. Elul on aga teatavasti kombeks oma korrektuure teha ja nii võib täna Hegerti töötoa seinal näha Eesti reklaamimaailma suurimaid tunnustusi. Kuldmuna auhindu, mis on talle omistatud silmapaistvate tegemiste eest IT-maailmas. Veebiarhitektina on Hegert loonud auhinda väärt kodulehekülgi mitmetele tunnustatud Eesti ettevõtetele ja ka telesarjadele, nagu näiteks Kelgukoerad või Pilvede all. Kuidas sa teed siis oma tööd, tohib ma küsin, kui sul sõrmed ei liigu, arvutiga töötamine eeldab väga palju klõbistamist? Ma ei tea, see ei ole minu jaoks kunagi probleem olnud. Võtad hiire pihku ja 2 käega ja kirjutad samamoodi, toksid sõrmega ja kiirus, ma arvan, et on mul väga hea. Hegerti tööarvuti ekraanile piiludes jääb aga silma üks salapärane ikoon, millel nimeks elamuste soovid. Kui ma töötan kodukontoris ja oled sellisel loovtöö peal, siis ühel hetkel nagu sa tunned, et sa oled sellises surnud punktis või nagu kõik on nagu ammendanud või selline rutiin on tulnud peale ja tunned selliseid sipelgaid sees nagu rahutus on. Ja siis saadki aru, et nüüd tuleb su nimekiri lahti võtta, teha nagu selline energiasüst või selline restart nagu kõigele. Fail nimega elamuste soovid on pidevalt täienev nimekiri ekstreemspordi elamustest, millest 18 aastat halvatud olnud Hegert unistab ja mida ta punkt-punkti haaval vankumatult ellu viib, trotsides nii oma kõrguse kartust kui eelarvamusi, et halvatuks olemine tähendab aktiivsest elust mahakandmist. No kui konkreetselt langevarju hüppega, siis ma ikka käisin peale, ikka mitu korda kirjutasin ja helistasin, et ei jätnud nagu oma jonni. Kuna ma olen halvatud õlgast allapoole ja sõrmed ei tööta, siis minust ei ole mingit abi seal hüppes. Ma olen nagu üks selline 60-kilone jahukott, kellega peab alla hüppama, kes on rinna küljes. Ma väga toetan teda ja nii palju kui võimalik, siis ma käin vaatamas, elan kaasa. Ja no viimane kord ma ikka kartsin ka. Tänaseks on Hegert oma soovide nimekirjas saanud maha tõmmata 12 erinevat ekstreemala.
tehtud on nii langevarjuhüpe, bungee-hüpe nii ratastooliga kui ilma ja ka sõit ehtsa bobikelguga, mis üllataval kombel kujunes Hegerti nimekirja kõige närve kõditavamaks elamuseks. Kui me bobiga talvel käisime sõitmas, siis instruktorid väga lihtsalt nagu võtsid seda kõike ja pandi mind sinna istuma. Ja ma küll ütlesin, et tõmbame mind teibiga kinni. Nad arvasid, et ei ole vaja. Ja ma ise ka arvasin, et kus me sealt vannist ikka lähen. Mul selja taha istus siis sõber Andrus, kes siis pidi mind nagu kinni hoidma sealt ühe käega ennast. Aga talvel selle bobi kiirus on selline umbes 110 kilomeetrit tunnis. Ja siis kui ta sööstab see kurvi sinna, siis tõenäoliselt kui Andrust mul selja taga ei oleks olnud, siis ma oleks seal paari kurvi pärast nagu välja pudenenud. Hegerti katsetamiste esimene reegel on see, et ühtegi juba läbiproovitud ala ta ei korda, sest usub, et esmamuljet üle trumbata ei saa ja ei maksagi. Teiseks peab mees kinni põhimõttest, et kõik, mis soovide seas kirjas, tuleb kuni viimase minutini kiivas saladuses hoida. Midagi on kindlat, et ma lähme, siis ma loomulikult ütlen. Ja tütrel näitan siis ka mingit videot näiteks, et kuidas see asi toimib, et temal ei tekiks mingit hirmu sellega, et isi läheb hüppab või lendab või... Kuidas ta valmistub või kas ta on siis nagu kuidagi teistsugune ka kui tavaliselt? Natuke niimoodi nagu erevil ja rõõmus. Ja milline ta pärast hüppeid on? Õnnelik. Ma arvan, et ta tunneb siis paremini, et ta on elus. Loomulikult ratastoolis olemine või see, et mul sõrmed ei tööta piiravad mingeid asju. Aga nagu ma ütlesin, tuleb leida õige lahendus ja kõik on teostatav. Ma ei tunneta, et ma olen ratastooli ahendatud. See väljend on ainult inimestel peas kinni.